Danki pa keda ku nos i awor nos promé informenan di Kòrsou. VBC ta hopi preokupá ku e konsekuensianan ku e guera entre Rusia i Ukraina por tin pa Kòrsou. Daniel Hodge, presidente di VBC, ta menshoná entre otro e oumento di preisnan ku por a nota kaba. Sí, esei ta bèrdat. Nos komo VBC nos ta bastante preokupá ku e situashon. Manera bo sa, nos a kaba di, no, nos no sali mes for di pandemia ainda. Anto e pandemia di Covid a okashoná un krísis ekonómiko ku ainda nos ta rekuperando fi dje. Nos ekonomia a kremp ku 20%, esei ta bon konosí. No esei so, e tabata kremp kaba promé ku nos a drenta e pandemia. Pues nos ta den un situashon ku Apenas bo ta saliendo fi un situacion hopi dificil, bo ta bin haña bo encontra awor aki cu consecuencianan di un guera na Ucraina y sanccionnan cu a worde impone riba riba Rusia. Pues nos ta hopi preocupa pasobra e ta algo cu ta bay afecta nos tur, no sector comercial so, pero e ta bay afecta nos tur. Wak, realidad ta cu ya caba prijsnan a cuminsa subi. Manera bo sa, dor di pandemia a bini un, laga bisa, un disrupshon den e kadena logístiko na nivel mundial ku a afektá preisnan tur kaminda. Serka nos akinan tambe, preisnan di konteiner a subi, preisnan di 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 materia prima a subi. Anto eseinan di mes ta afektá tambe e preisnan den rèkinan pa e konsumidónan. Pues bo tin e situashon ei kaba ku ta un realidat ku nos tin ku tene kuenta kuné. Bo tin un situashon kaminda bo ekonomia a kremp bastante, bo a menshoná awor ei 20%. Bo tin un situashon kaminda ku ya pa años kaba nos forsa di kompra a bin ta bahando. Den e último 20 añanan forsa di kompra di nos pais a baha bastante. Bo tin un situashon, mi sa ku bo a tuma nota di dje, pero un par di siman pasá a sali tambe resultado di investigashon ku Banko Sentral a hasi, den kual nan ta bisa ku Kada huishouden of gemiddelde huishouden na Kòrsou, di kada shen florin, 88 ta bai pa paga debe. Te men ku otro palabra, e pueblo ta hopi endeudá. Ya. Ta situashonnan di preokupashon kaba, esei ta aparte di, laga nos bisa, e desempleo haltu ku tin, 20%, 20 i piko por shento, i 40% desempleo di hubentut. Awor si riba esei bo bin haña bo wor aki tambe ku un inflashon bastante haltu, nos ta mira ku e ta bai ta devastador pa nos ekonomia. Anto ultimo tempu nos komo VBC a bin ta boga pa netamente hasi todo por todo pa bo tin un kresementu ekonómiko. E 20 i piko por shentu ku nos a bai atras den nos ekonomia, bo tin ku wak un manera kon bo ta hasi na un forma aselerá krese bèk pa bo yega na sero i pa despues tin un kresementu real. Dus e ta un preokupashon grandi pa nos awor aki. Dutch Caribbean TV a puntra señor Hodge kiko VBC ta konsehá pa hasi den e tempu difísil aki. Bon, mi ta kere ku tin vários kos ku ku lo por hasi. Un dje promé kosnan ku nos ta kere ku bo tin ku hasi ta Mester trese e realidat nobo aki tantu dilanti di CFT pero tambe dilanti di Hulanda pasobra ta algu ku nos no a premirá i ku ta algu ku a afektá Hulanda mes tambe i a afektá tambe mundu kompleto pasobra e manera ku preisnan di krudo a subi ultimo tempu ainda nan no a wòrdu prosesá den e preis na pòmpstashon akinan. Pero nos a komprondé a traves di e rueda di prensa ku ta tin siman pasá ku nos por ferwagt ku pa aprel e preisnan ta bai subi bastante. Dus nos ta kere ku komo gobièrnu bo no por sinta man krusá, lo bo mester hasi algu. Anto den e kuadro nos komo VBC ta proponé tòg pa bo wak wèl oke kon por hasi baha akseins, kon por baha omzetbelasting, OB, i tambe kon bo por baha e bo invoerrechten. Nos a tuma nota ultimo lunanan ku Minister di Finansas a trese su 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 grafikonan, grafiknan dilanti kaminda ku bo ta mira ku loke ku nos a kolektá na belasting a subi bastante. Awor e subida ei e tin di haber tambe ku subida dje preisnan. Pasobra na momento ku bo tin un porsentahe, bo ta bo ta kobra un porsentahe riba un preis ku ta mas haltu, e ta bai reflehá tambe den e kantidat di belasting ku gobièrnu ta kobra. Pues den e kuadro ei nos lo bisa ke hubo si gobièrnu pèrdè di gana. Dor di mantené su entrada manera e tabata pre-pandemia i e lokual ku el a kobra èkstra na belasting ei, esei nos lo bisa lo mester bin bèk pa pueblo, pa pueblo haña un alivio, no, pa nos tur haña un alivio. Pasobra si bo redusí e porsentahe di omzetbelasting, bo redusí porsentahe di invoerrechten i di akseins, e ta nifiká e ora ku Bo ta bai sintié tòg den bo saku, pero bo ta haña un alivio ku tòg bo por sigui biba bo bida na un manera un tiki mas trankil. No ta algu ku VBC a pensa, pasobra ta algu ku mundialmente tambe ta wòrdu hasi. Nos a mira ku na Hulanda kaba nan a tuma e desishon ku ta bai baha OB i ta baha tambe akseins riba tantu diesel komo gasolin, benzina. Anto ku esei ta kuminsá entrante promé di aprel. Dus nos akinan tambe ta bisa ta tòg opshonnan ku nos tin ku wak hopi serio. No ta kos ku bo por bisa wèl oke ta un gritu popular òf di populismo, pero ta algu ku realmente bo tin ku sinta wak kon bo ta bai hasié. VBC ta hopi preokupá tambe ku e problemátika den nos haf relashoná ku e preisnan haltu i servisio ku liñanan marítimo grandi ta eksperensiando. CPS tambe ta un miembro di VBC i intentonan ta tumando lugá pa drecha e situashon. Asina Hodge ta sigui bisa. Bon, laga mi pone les neki. Dor di e pandemia a bini un destrukshon den e kadena logístiko na nivel mundial. Anto nos a bin sinti esei tambe aki na Kòrsou. Ke mi ta imaginá mi ku stuadornan, rederijnan, importadónan, supermerkadonan tur a bin ta sinti esei. Por ehèmpel, mi a komprondé ku na Jamaica tambe ta un kaminda ku bo tin un bottleneck enorme, tin hopi kos wantá einan na Jamaica. Pues e lokual ku a sosodé na nivel mundial, el a bin kai bèk serka nos akinan tambe. Anto na e momento aki nos ta bezig internamente tambe komo VBC papiando ku nos miembresia pa wak wèl kiko por hasi. Dus e e e kadena logístiko e no a para na haf, e kodona logístiko ta sigui te ora ke yega den e e por ehèmpel supermerkadonan, den warehousenan etsetera. Pues esei ta trese kuné ku bo tin ku wak tur kaminda, tur manera unda por drecha, unda por solushoná, unda por aliviá. Anto den e kuadro ei, nos komo VBC ta sali fi punto di bista ku no laga no no stone left unturned, ke men wak tur kaminda unda por mehorá, unda por tin mas efisiensia pa bo por aliviá e situashon. E situashon ta hopi ferfelu. Nos a tende nos miembronan mes tambe den medionan di komunikashon kaminda ku nan a ekspresá e preokupashon, kaminda nan a ekspresá tambe ku henter e tráfiko di container no ta kanando smooth. Dus ta den e kuadro ei nos komo VBC tambe internamente tambe ta wak seka nos miembronan pone nan na mesa huntu pa sinta pa wak wèl kon nos por suavisá, handle i i hasi e kadena den su totalidat mas mas efektivo. Nos tin atenshon pa e problemátika. Nos a tuma nota ku minister a saka un MB, Ministeriële Beschikking, den kual tambe el a tuma sierto medidanan pa aliviá e situashon. Lamentablemente ta asina esei ku e medidanan ku el a tuma awor aki tòg a trese konsekuenshanan no antisipá. Anto den e kuadro ei mester sinta na mesa ku otro pa wak wèl kon bo por bai hèndel e situashon. Nos a komprondé i nos ta kontentu tambe ku Minister di Desaroyo Ekonómiko tambe ta sintando ku diferente di e stakeholdersnan, diferente di e partnernan, CPA etc. Diferente di e playersnan den e merkado pa wak kon por handle e situashon di tal manera ku e impakto riba e konsumidó final lo ta mas ménos posibel. Sindikato Dun a manda un komunikado den kual nan ta indiká di ta bai Parlamento djarason awor. Presidente di sindikato Dun, Marbella Felipa ta splika ku un biaha mas enseñansa ta na peliger. Sí, bon ta asina ku na final di aña pasá nos a reuní den e Komishon Fiho di Enseñansa for di kua a sali ku lo yama un reunion na kuminsamentu di aña den Komishon Sentral ku ta públikamente transmití. Anto esei ta loke a tuma lugá. Nos a haña invitashon dos siman pasá ku dieseis di mart awor, ku ta djarason awor, dos or, nos ta bin Staten pa duna un presentashon dje situashon aktual ku nos a trata den Komishon Fiho. Anto esei nos ta bai hasi. Pero ora ku nos a prepará den e den nos seno, den direktiva i shop steward, nos a yega hopi lihé na e konklushon ku aparentemente e kos aki ta loke a sosodé mas ku un na un okashon. Anto ki sentido tin di bolbe bai hasi e mesun kos anto spera otro resultado? Anto eri nos a bisa no, nos ta bai duna un presentashon sí, pero nos ta bai ku doñonan di kurpa. E mani no solamente komo dirigente duna un presentashon i despues yama danki pa skucha nos anto bida ta sigui. Pasobra e situashon ta di tal índole ku awor awor aki ku nos ta papiando mester tuma desishon. Awor awor aki mester indiká den vèlt kiko ta bai pasa, ki desishon ta bai tuma pa asina yega na solushonnan konkreto, solushonnan struktural pa e situashon den enseñansa. Pasobra nos enseñansa ta na peliger. Resientemente a tene un enkuesta for di kua a sali ku no ménos ku 50% di vèlt di enseñansa ta kla pa bandoná e enseñansa si nan haña un koyasi, manera nan haña otro koyasi. Anto 18% so ta inkliná pa keda no matter what. Anto konsiente dje realidat ei, ku 18% di vèlt di enseñansa, bo no por drai ningun enseñansa. Anto nos preokupashon ta ku mas serka bo yega di final di aña eskolar, sin ku bo ta mira ningun klaridat, ningun lus na horizonte, ningun señal di ku ta bai sosodé algu ku ta motivá trahadónan den enseñansa, ku ta yega na solushonnan den enseñansa, ku ta yega na adelantonan den enseñansa, si nada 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 sosodé den e próksimo tres lunanan, ougùstùs ku ta bini, nos ta premirá ku enseñansa di Kòrsou ta na peliger. Anto esei ta e bèl ku nos ta e bati. Anto esaki Parlamento no solamente tin ku skucha, Parlamento tin ku sinti e loke ta biba, sinti e loke e koleganan ku awe djaluna a laborá, kon nan ta sinti nan mes i dikon, kon bin. Anto pa por fin tuma desishon den e órgano mas haltu. Awor nos sa ku den Komishon Sentral no tin bon ta no tin votamentu, pues no tin tumamentu di desishon. Pero un reunion públiko sí. Anto Komishon Sentral por yama un reunion públiko. Anto esei ta lo muy ménos ku nos ta spera mañan djoske, òf sòri, djarason awor, 16 di mart, 2 or di mèrdia. Henter siman pasá ACU tabata den notisia. Ayera tabata tin un reunion planiá ku algun punto di agenda di sumo importansia. Angelo Davelaar, presidente di direktiva di ACU, ta indiká di ta lamentá ku ACU tabata den notisia siman pasá i ta duna un bista kon e reunion di ayera a kana. Na mi bai bek un ratu, nos tabata den notisia bèrdat. Esei ta lamentablemente pasobra lokual ku ta pasa nos ta un kooperativa, anto nos reunion general ku e sosionan di kooperativa ta un reunion general será. Kimen tur lokual ku ta pasa den e kompania òf den e reunion general mester pasa den e reunion general i no den media pafó. Pero manera bo sa mes por a nota i e pregunta bin serka mi, kiko ta pasando? Ta asina ta ku nos konseho di supervishon ku tabata tin un ke otro problema interno huntu ku e stele curatornan ku t'ei, anto nan a tuma nan retiro, pero a konsekuensha di esei e sosionan ku nan a dirigí nan karta na dje, esei ta esun ku a lèk, e konsekuensha ta ku e sosionan a pidi retiro inmediato pa nan na lugá di nan retiro ku nan a tuma ku opzegtermijn di tres luna. Anto esei tabata un punto di agenda ku nan a pidi, anto nos ta dio pone riba e agenda di e reunion general. Esei a wòrdu publiká den tur korant tambe. Dos kos nos a hasi, nos tin diferente reunion ku nos ta trata e statutonan nobo pa e pa e restrukturashon di ACU. Nos a trata esei den reunion, anto nos a kanselá e reunionnan ku tabata suspendé. Ya ora e dokumentonan ta kla, nan bin for e notario, Nos por trese nan den un reunion nobo i atendé nan. E di dos kos ku nos a hasi ta, nos a atendé e punto di ku e sosionan a trese dilanti pa pone na votashon pa e Konseho di Supervishon na lugá di keda nan tres luna opzegtermijn bai mesora. Na e momento einan e sosionan a presentá nan punto di agenda. Nos a laga Raad van Toezicht ku ta Konseho di Supervishon motivá nan retirada ku nan tabata ke, pero tambe nos di ofisina a bin ku e puntonan ku ta regardá esaki i kita peliger ku un Raad van Toezicht tuma ontslag integralmente, kompletamente i sin tene kuenta ku nan opzegtermijn, finalisando nan trabou, ni pa sòru pa tin remplaso. Anto esei si por peligrá e e kompania paso nos ta un kompania hopi sólido, nos ta un kompania ku nos likides ta nos ta hasta over likido mi ta bisa, nos solvabilidat ta bon, ke men lo ta hopi piká pa un un esho asina nan peligrá e vergunning i nos a tene kontakto ku Banko Sentral tambe ku a sigurá nos ku si kiko ta pasa e nan vota pa nan bai tòg nos ta keda ku e siguransa ku Banko Sentral ta steun nos, pero hustisia prevalesé, tur hende a komprondé e motibunan, anto nos a papia esakinan resolvé nan interno manera mester ta i e sosionan a trèk in e agendapunt, anto Integralmente nos a keda ku nos Raad van Toezicht ku ta keda den nan opzegtermijn i tambe finalisá e trabou ku nan tin sòru pa tin un remplaso ora nan bai. E proseso ei bai kuminsá awor akinan. Di mes tur hende tabata warda kiko ta bai pasa den e reunion general di ayera. Anto awor ke resultá ku nan mes a keda, anto den statuto ta nan mes tin un sòru pa remplaso, dus e proseso einan ta bai start awor akinan. Y televidente oyente laga nos pasa pa un corte comercial y ora nos regresa mas informe. Keda cu nos.